So U-Haul, so i unrhyw un o'n grandawyr ni sydd efallai ddim yn gwybod beth yw e, on the up and up gyda stwff lesbian, U-Haul, so U-Haul yw'r cwmni fel removals in America. So ti'n fel rent i U-Haul pan ti eisiau symud ti. A y joke yw, what does a lesbian bring to a second date? A U-Haul. So... A fi'n ffitio stereotype achos fi'n symud mewn gyda partner fi, like, ASAP. Menywod. I wanna just... fi heb symud mewn gyda bacol, bon. Ond ysdi... Be? O, ti'n basically'n byw gyda... Na, nes i ddim, o'n i ddim... Oedd yn byw efo mam a dad. Wel, ia, o'n i'n meddwl ti just fel fyna drwy'r amser. Na, fel weekends only. Oh. Yeah, on a Saturday only. Ond o ti'n byw gyda ex ti, so how was that working out? So o'n i'n mynd adre, Monday to Friday, o'n i yn TV gyda ex fi, friends, a wedyn bys ni'n mynd i TV ar y distad o'n as... O, ti ddim yn gweld yn yr wythnos? Ddim really, na. I might go for a pop round every now and then, and who's got the time? You could tell I'm gay.